I ada 3. Yang pertama Hawaii, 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 Hawaii. Yang kedua lambai, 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 lambai. Yang ketiga gemulai, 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 gemulai. Yang pertama autodidak, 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 autodidak. Kacau, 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 kacau. Trauma, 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 trauma. Gendom, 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 gendom. Survei, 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 survei. Mei, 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 mei. Oi, amboy, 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 amboy. Huruf vokal A yang di awal ialah ayah, api, adab. Yang di tengah padi, pasang, pasrah. Yang di akhir lusa, ikro, alas. Huruf vokal I yang di awal ikan, ikro, itu. Yang di tengah fakir, 3, raih. Di akhir arti, ini, hari. Huruf vokal U yang di awal umur, ulang. Yang di tengah bumi. Di akhir ibu. Huruf vokal O yang di awal onta, orang, oleh. Yang di tengah kota, sore. Yang di akhir radio. Huruf vokal E yang di awal ember, enak, emas. Yang di tengah pendek, kemah, petak. Yang di akhir sore, tipe. Contoh huruf konsonan. B di awal bahasa, di tengah sebut, di akhir adab. Contoh huruf konsonan B di awal bahasa, di tengah sebut, di akhir adab. C di awal cakap, di tengah kaca. C di awal cakap, di tengah kaca. D di awal 2, di tengah ada, di akhir abad. D di awal 2, di tengah ada, di akhir abad. F di awal fakir, di tengah kapan, di akhir maaf. F di awal fakir, di tengah kapan, di akhir maaf. G di awal guna, di tengah 3, di akhir
gudang. G. Di awal guna, di tengah tiga, di akhir gudang. H. Di awal hari, di tengah saham, di akhir tuah. H. Di awal hari, di tengah saham, di akhir tuah. J. Di awal jalan, di tengah manja, di akhir mikraj. K. Di awal jalan, di tengah manja, di akhir mikraj. K. Di awal kami, di tengah paksa, di akhir politik. K. Di awal kami, di tengah paksa, di akhir politik. L. Di awal lekas, di tengah alas, di akhir akal. L. Di awal lekas, di tengah alas, di akhir akal. M. Di awal maka, di tengah kami, di akhir diam. M. Di awal maka, di tengah kami, di akhir diam. M. Di awal nama, di tengah tanah, di akhir daun. N. Di awal nama, di tengah tanah, di akhir daun. P. Di awal pasang, di tengah apa, di akhir siap. P. Di awal pasang, di tengah apa, di akhir siap. Q. Di awal qori'ah, di tengah iqra. Q. Di awal qori'ah, di tengah iqra. R. Di awal raih, di tengah barah, di akhir putar. R. Di awal raih, di tengah barah, di akhir putar. S. Di awal sampai, di tengah asli, di akhir tangkas. T. Di awal tali, di tengah mata, di akhir melotot. T. Di awal tali, di tengah mata, di akhir rapat. V. Di awal variasi, di tengah lapah, di akhir melotop. V. Di awal variasi, di tengah lapah, di akhir melotop. W. Di awal wanita, di tengah hawa, di akhir takraw. W. Di awal wanita, di tengah hawa, di akhir takraw. X. Di awal Y. Di awal yakin, di tengah payung. Y. Di awal yakin, di tengah payung. Z. Di awal zeni, di tengah lazim, di akhir juz. Z. Di awal zeni, di tengah lazim, di akhir juz.